Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Nabiina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Qala Allah Ta'ala fi kitabil karim, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Rabbis shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Para bapak ibu jamaah salat subuh rahimakumullah, alhamdulillah kita menjalankan bersyukur wonten ngarsaken Allah Subhanahu wa taala ingkang tansah maring nikmat rahmat hidayah. Kesempatan yang menika kita saged salat kanthi berjamaah estu mugi kanthi niat ikhlas kula panjenengan pados ridhanipun Allah. Allah tansah nyatet amal kula panjenengan dados amal saleh kitipun tapi Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Selawat kepada ini salam kita tansah tunjuk katemuna dhumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, datang para keluarga putra sahabat lan mugi kula panjenengan angsal syafaatipun wonten ing dinten kiamat. Amin Allahumma amin. Bapak Ibu ingkang tansah hormati, panjenenganipun hadis kaitanipun kali masalah doa Bapak Ibu. Salasun la turaddu da'watuhun. Rasulullah SAW nate ngendika wonten tigang golongan ingkang doanipun tidak akan ditolak, ateges donganipun mustajab. Sinten menika as-shaimu hatta yuftir, tiang ingkang siam, orang yang berpuasa sampai dia berbuka. Nomor kali Bapak Ibu, tiang ingkang doanipun mustajab menika al-imam al-adil, imam ingkang adil. Kenapa imam yang adil termasuk doanya mustajab? Bahkan wonten ing hadis ingkang sanes benjang 7 golongan menika ingkang angsal naunganipun Allah wonten ing dinten kiamat. Ingkang pertama menika imam ingkang adil. Amargi imam menawi adil Bapak Ibu, kesainan menika menyeluruh utawi dipun raosaken sedaya masyarakat. Khairunas anfa'uhum linas. Sebaik-baik manusia adalah orang yang paling bermanfaat kepada orang lain. Ketika kita punya pemimpin yang adil, ketika kita punya seorang pemimpin ingkang sae, maka kebaikannya akan dirasakan, yaitu banyak rakyatipun, banyak manusia. Bapak Ibu kita sangat hormati, lajeng nomor 3 nipun nggih menika doanya orang yang teraniaya, dakwatul madlum, orang yang teraniaya. Kenapa orang yang doanya orang yang teraniaya menika dipun ijabahi Bapak Ibu, dipun ijabahi Allah amargi anggenipun donga menika dengan hatinya, dengan tulus Bapak Ibu. Sehingga Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendika ittaqu da'watal madlum, hati-hati kalian dari doanya orang yang teraniaya. Fa innahu laisa bainahu wa bainallahi hijab, karena tidak ada penghalang antara dia dan Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu panjenengan ketika wonten masalah dengan ketika pas mboten wonten masalah. Nek mboten wonten masalah niku pas sehat, duit nggih kathah, terus mboten wonten masalah. Tapi ketika ada masalah Bapak Ibu, ketika kehilangan harta, ketika didolimi tiyang, niku nen donga kinten-kinten ya lebih khusyuk sing pundi Bapak Ibu ketika dapat masalah, ya ketika dapat masalah. Bapak Ibu yang kita selalu hormati, sehingga itulah rahasia kenapa doanya orang-orang yang teraniaya niku donganipun mustajab. Wonten kisah yang menarik Bapak Ibu, kisahipun Juret. Bapak Ibu ngertos nggih menika kisahipun Juret. Juret menika ahli ibadah. Juret menika orang yang rajin ibadah, senang sholat. Ya. Ketika dia sedang sholat Bapak Ibu dipun panggil kali ibu-ibu, ya Juret, ya. Wahai Juret. Juret niku bimbang, ya Rabbi ummi wa sholati. Duh Allah,
Mana yang saya dahulukan? Apakah saya memenuhi panggilan ibu saya atau saya teruskan sholat saya? Akhirnya pun diputusakan sholatipun. Besoknya Bapak Ibu dipanggil meneh. Dia juret sedang sholat lagi. Jenenge ahli ibadah. Ya, titik-titik napa sholat. Dikit-dikit dia ibadah. Boten kados sak menika kula panjenengan titik-titik napa ndelok HP Bapak Ibu. Ya juret di hari yang kedua ngingatan, hari yang ketiga dipanggil sedang sholat lagi. Ya Robbi, dia masih ragu-ragu. Ya Allah, mana yang saya dahulukan, ummi wa salati? Apakah saya penuhi panggilan ibu saya atau saya teruskan sholat saya? Akhirnya pun diputuskan. Bapak Ibu nek nyeluk putrane ping telu mboten dijawab, jengkel napa mangkel? Mangkel, bro jengkel. Gitu. Jengkel. Akhirnya pun namanya ibu rumangsa sudah memanggil kok ora dijawab Bapak Ibu timbul di menika raos jengkel. Sehingga keluarlah kata-kata la tumithu hatta yadhhar ila wujuhil mumisa. Ya Allah, jangan engkau matikan dia sebelum dia melihat seorang perempuan pelacur, ya, perempuan yang tidak baik, terfitnah Bapak Ibu. Nah, suatu ketika Bapak Ibu ada perempuan mereka menawarkan diri kalian si jenenge juret niku ahli ibadah. Diajak untuk berzina. Tapi namanya juret Bapak Ibu niku tiyang ingkang saleh, tiyang ingkang ahli ibadah nggih mboten purun. Ya, namanya ahli ibadah. Terus perempuan itu menawarkan diri dengan seorang penggembala kambing. Ya, akhirnya terjadilah perzinaan sampai hamil, sampai melahirkan anak. Ketika hamil dan melahirkan anak mereka disebarkan berita bahwasanya yang telah berzina, yang telah berbuat zina adalah si juret. Ini hasil karena juret katanya. Yang terprovokasi Bapak Ibu, ya, orang-orang sama marah omahipun juret, tempat ibadah mereka dipun robohaken. Ya saka mangkeli wong niku ternyata kira-kira nggih mangkel ngaten mawon ternyata karena dia merasa juret ki wong ahli ibadah kok berbuat apa zina, padahal niku hasil dari berita hoax yang disebarkan perempuan menika Bapak Ibu. Belum atas-atas nih Bapak Ibu, inja akum fasikun binaba'in fatabayyan. Nek kula panjenengan angsal berita saking medsos, saking WA, saking Facebook, niku jangan buru-buru di-share-in Bapak Ibu. Ya, diteliti riyen, jangan-jangan itu berita yang salah, berita ini pun buatan bener. Antusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Bisa jadi kalian menimpakan suatu musibah dan akhirnya membuat kalian itu menyesal. Akhirnya Bapak Ibu, juret menikah karena buatan rumangsa berbuat Bapak Ibu, ya. Kenapa kalian, ya? Buktinya nopo? Itu anak itu sedang datangkan anak itu. Ya, akhirnya pun anak cilik niku Bapak Ibu didatangkan kepada juret izin untuk sholat. Tak sampai rumah sholat, anak mereka ya ditakoni kali si juret mereka. Ya anak kecil, siapa bapakmu? Katanya. Karena rumah sholat betul berbuat. Ya. Ternyata dijawab bapakku adalah seorang pengembala kambing. Gitu. Orang-orang yang melihat Bapak Ibu do menyesal selama ini menjadi korban berita hoax Bapak Ibu. Ini salah satu anak yang ketika kecil bisa berbicara. Ada 3 Bapak Ibu, paling boten satu menika Nabi Isa. Nabi Isa menika ketika masih kecil, ya, menika bisa berbicara, ya, dan Nabi Isa menika termasuk nggadahi kelebihan ketika lahir. Ada 2 Bapak Ibu, tiang ingkang lahir mboten nangis. Satu menika Nabi Isa. Nomor kalih ibunipun sinten? Maryam, ya, 2 manusia ingkang boten nangis ketika lahir menika termasuk Nabi Isa kalih ibunipun Maryam. Bapak Ibu riyen nangis napa mboten lahir? Nyata napa malah guyu gitu. Nggih. Bapak Ibu ingkang tansah kula hormati. Akhiripun Bapak Ibu orang-orang menyesal, ya, niku 2 nggih. 3 Bapak Ibu ingkang bisa berbicara kisah wonten ing Ashabul Ukhdud Bapak Ibu wonten ing surah Al-Buruj yang ingkang beriman Bapak Ibu. Niku dikon murtad. Nek mboten murtad, tidak keluar dari agama. Waktu itu agama Muslim Bapak Ibu, agama Islam yang beriman diancam, dilebokke ten parit isine geni.
tiang-tiang niku mau milih mati daripada harus murtad. Niki penting Bapak Ibu. Pokoknya nggih menika berpegang keimanan kula panjenengan. Kula panjenengan gadah lari-lari, anak-anak, para pemuda, monggo dipun semangati Bapak Ibu ya. Jangan sekali-kalian mati kecuali dalam keadaan muslim ya. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Jangan sekali mati kecuali dalam keadaan beriman dan muslim. Ini penting Bapak. Orang dahulu terima mati daripada harus murtad. Jangan sampai mergo karena beras harimi ya, pernikahan ninggal ke agama Islam ya. Niki penting Bapak. 20.000 Bapak Ibu tiang ingkang meninggal dunia waktu itu ya untuk mempertahankan keimanan ya, keimanan daripada harus murtad. Nah, di situ anten seorang ibu Bapak Ibu, ibu yang bawa anaknya masih kecil, masih digendong. Timbul rasa iba ya, iba menika. Ibu menika arep nyemplung neng parit sing isine geni atau tidak, ragu-ragu. Disitulah anak ingkang tesih alit menika berbicara, "Ya Ammah, wahai ibuku, innaki 'alal haq, sesungguhnya engkau di atas kebenaran." Akhiripun semangat Bapak Ibu mboten ragu masuk wonten ing nawa, wonten ing parit isine geni menika. Niki tiga anak yang bisa berbicara ketika masih kecil. Nah, Bapak Ibu ingin tasawuf mati. Pertanyaan, kenapa si Junaid seorang ahli ibadah, pinter utawi seneng ngaji, utawi seneng zikir, seneng sholat, sampai terfitnah dengan seorang perempuan? Jawabipun apa Bapak Ibu? Doanya seorang ibu ya. Kenapa? Ibu waktu itu sedang jengkel Bapak Ibu ya. Dia sedang jengkel, dicelok kok meneng wae, keluarlah kata-kata itu. Akhirnya napa Bapak Ibu? Doa itu langsung melesat ke langit ya. Lajeng Allah memberikan ijabah ya. Terus ada beberapa orang, termasuk doa ini pun musafir Bapak Ibu ya. Musafir, orang yang doanya mustajab Bapak Ibu. Ketika Rasulullah SAW menika ceritakan orang musafir menika ngangkat tangan ya muddu yadayhi sama, mengangkat tangannya wonten ing langit, lajeng ya Rabbi ya Rabbi, ya Allah ya Tuhan. Musafir menika donganipun mustajab, ngangkat tangan nggih mekaten, berwasilah dengan namanipun Allah ya Rabbi ya Rabbi, harusnya sudah dikabulkan. Tapi Kanjeng Nabi menika ngendika ngaten, wa mat'amuhu haramun, makannya makanan yang haram, minumannya minuman yang haram, wa malbasuhu haramun, dan pakaiannya adalah pakaian yang haram, wa ghudhiya bil haram, dia dibesarkan dari sesuatu yang haram. Bagaimana doanya akan diterima? Moga Bapak Ibu hati-hati. Walaupun orang itu sudah terpenuhi menjadi orang-orang yang diijabahi oleh Allah tunganipun, tapi saged mawon tesih terhalang tunganipun mergane napa daharan unjukan ingkang haram ya. Haram menika dari satu sisi Bapak Ibu zatipun, contoh Bapak Ibu darah ingkang mengalir. Wong Jawa riyin nek mbeleh pitik niku getih ditadai jenenge napa? Saren. Nyata saren dimasak nyata. Nah niku katanya lemo niku nggo tambah darah ngoten. Bener niku Pak, tambah darah. Ini mboten pareng nyata. Karena darah itu banyak bakteri, banyak penyakit Bapak Ibu ya, darah buatan pareng ya. Itu Bapak Ibu yang biasa bekam Bapak Ibu itu yang dikeluarkan darah kotor ya, darah kotor. Dulu ada dosen yang sering sakit kepala, ngunjuk obat dan dokter dereng mari, akhirnya pun dibekam Bapak Ibu bagian kepala. Alhamdulillah dengan izin Allah mari Bapak Ibu. Jadi Bapak Ibu nek sirai mumut, sirai loro saged napa dipun bekam. Sepenting loro mboten mergo napa ra duit ya. Bapak Ibu kita sangat hormati, itu darah bangkai Bapak Ibu ya, bangkai. Monggo ngantos-antos Bapak Ibu, ayam, kambing, sapi, onto niku boleh dimakan asal disembelih, dan sembelihan niku terputus urat-uratipun. Panjenengan le saged niteni nek bagian gulu niku mleweh niku bahasa Indonesia napa? Mlowo. Nah, pokoknya mleweh ngoten niku. Ngeten terputus urat. Rin anten jamaah Bapak Ibu nyuwun pirsa, nggih menika enten dipun paringi ayam utuh Pak, pun digoreng Pak, dadi ayam goreng. Ternyata bagian leher niku utuh mboten wonten sayatan. Boleh didahar napa mboten Bapak Ibu? Mboten, niku bangkai Bapak Ibu. Ya, bangkai ndak boleh. Monggo atas-atas Bapak Ibu, khususipun ibu-ibu ingkang sering tumbas daging ayam wonten ing pekan, wonten ing mergi, pinggir mergi menika
monggo dipun atas bagian leher niku terpenuhi syarat sembelih napa mboten ya niku. Ada 2 bangkai dan 2 darah yang dipun halalaken uhilat lana maitatani wa damani. Dihalalkan bagi kami 2 bangkai dan 2 darah. 2 darah ati limpa menika termasuk bagian darah ning halal. Jadi sate niku termasuk napa sate ati boleh Bapak Ibu. 2 bangkai Bapak Ibu, 1 al-hautu nggih menika bangkainya ikan. Terus Bapak Ibu nek wonten pesisir panjenengan wonten terdampar ikan paus, ikan hiu menika walaupun sudah mati boleh dimakan selama masih bagus Bapak Ibu. Ya pokoknya sedaya sing ten laut niku ikan-ikan niku hukumnya napa halal. Nek putri duyung niku kan mboten napa. Nonton di dahar mawon. Ya, nanti seperti itu. Yang 2 nggih menika al-jaratu nggih menika belalang Bapak. Nanti enten ingkang dahar walang mboten. Nggih walang ya, walang goreng ngeten. Gurih Bapak itu mau kita niku. Selain itu ndepen-ndepan nggih tidak boleh. Dulu tangga kula masih kecil. Bapak Ibu ngertos anak tikus jenenge napa? Cindil. Ya Allah, enten tiyang niku mangan cindil Bapak Ibu. Urip-uripan. Ya Allah. Lha mbayangke niku ten niku kurang isih urip Pak. Ngeten niki. Ya Allah. Lah mau niku nggo jamu. Ya Allah, jamu apa niki? Kita tetap hati-hati Bapak Ibu ya, makanan yang haram termasuk niku nggih kodok, terus napa cindil, tikus, ula, biawak. Ya biawak iki Bapak Ibu niku mboten pareng dipun dahar ya, daging anjing. Bapak Ibu pirsa mboten Indonesia menika pengonsumsi daging anjing yang terbanyak kota mana Bapak Ibu? Solo kita. Solo ini luar biasa nggih. Agamis ning yo sing konsumsi daging anjing nggih kathah ya. Nih, terus hati-hati Bapak Ibu dari makanan-makanan yang haram. Termasuk hewan jalalah Bapak Ibu, hewan-hewan ingkang sering makan makanan ingkang najis. Contoh gimana kok keledai, ya keledai. Wonten keledai, wonten bigol, wonten kuda. Ya, nek kuda halal napa haram Bapak Ibu? Halal. Unta halal napa haram? Nate dahar daging unta Bapak Ibu. Dereng. Mungkin itulah mungkin saged beleh unta Bapak Ibu. Ya ta? Oke, sarang-sarang mangan daging unta. Ya, keledai Bapak, kenapa tidak dibolehkan? Sering makan nggih menika dahar makanan ingkang najis. Ya, keledai. Nomor kali Bapak Ibu terakhir nggih menika dari sisi penghasilan. Monggo kula hati-hati Bapak Ibu, pastikan apa yang kita cari panjenengan bapak-bapak para suami sebagai kepala keluarga nyari harta, nyari rezeki ingkang halal. Ya. Saat mereka luar biasa Bapak Ibu, banyak orang mereka terindikasi jenenge korupsi ya, dereng dangu Pertamina, Timah ya. Niki masih terakhir kita kalau niki menika minyak Bapak Ibu tulisannya 1 liter kita 1 L Bapak Ibu. Ternyata mboten nganti 1 liter 700 750 ngaten niku ya. Ini korupsi Pak, utawi curang termasuk dosa Bapak Ibu. Ya, saya di zamanun akan datang suatu zaman la yubalil mar'u ma ukhida minhu, di mana seseorang tidak lagi peduli apa yang diambil, entah itu yang halal atau yang haram. Monggo Bapak Ibu ngatos-atosnya yang namanya duit niku fitnahipun besar Bapak Ibu. Ya, innama amwalukum wa auladukum fitnah. Sesungguhnya harta kalian dan anak kalian itu adalah ujian Bapak Ibu, ujian ingkang berat Bapak Ibu. Ya, niki mau malah beritanya pun gimana kok zakat malah sing korupsi Pak. Ya Allah, zakat anti korupsi ngono ya ta. Dana hibah nggih ngaten ya Allah. Sakniki luar biasa napa-napa dikorupsi. Nek ra dioplos ya ta palsu. Emas mawon saged dipalsu Bapak Ibu ya ta. Niki monggo ngatos-atos Bapak Ibu ya. Ternyata manusia itu ketika tidak diiringi dengan iman dan takwa niku sifatipun tamak dan rakus. Mula Kanjeng Nabi nanti gitu ngatakan, lau anna libni adam wadiyan nadhahab. Seumpama manusia niku gadah 1 lembah sak gunung isine emas. Ahabba ayakuna lau wadiyan. Niscaya dia kepingin 2 lembah emas. Sifatnya menungso niku tamak rakus. Bapak Ibu, engkang dak korupsi niku wong sugih napa wong miskin? Wong sugih Bapak Ibu, mboten miskin, sugih Bapak Ibu. Gajine penonton sing 200 juta, wonten sing sudah berapa miliar 2. Bapak Ibu nek gadah gaji 2 miliar, niku kira-kira sesasi cukup napa mboten?
gitu. Tumbas bakso 15.000, satene Pak Nanang ya 20.000 gitu nggih. Gitu. Turah gitu, tuku cilok ya 9.000 murah meriah gitu. Turah napa turah? Turah. Tapi itu bisa enggak cukup Bapak Ibu bagi orang yang tamat. Ya, orang yang murko niku mau Bapak Ibu gitu. Gajinya sudah banyak tapi sifatipun serakah ya. Monggo Bapak Ibu bincang wonten dinten kiamat kula panjenengan niku akan dimintai pertanggungjawaban masalah harta. Min aina iktasabahu wa fima anfaqahu. Dari mana hartanya didapatkan dan untuk apa dibelanjakan ya. Mulai tadi kita termasuk pendidikan datang lari-lari Bapak Ibu. Tujuan menika mendidik anak menika dados anak ingkang saleh. Tidak cukup anak niku pinter Bapak Ibu ya. Kalau dikatakan pinter napa mboten sing do korupsi niku mau pinter-pinter Bapak Ibu. Tapi tidak cukup menjadi orang baik, mulai harus diiringi dengan kesalehan. Ini penting Bapak Ibu ya. Dan monggo Bapak Ibu sebagai para keluarga, kepala keluarga, bapak-bapak menika anggenipun paling datang anak lan istri ingkang halal. Karena dengan halal menika ndadosaken barokah. Ingat Bapak Ibu, sesuk kula panjenengan akan meninggal dunia. Urip ning donya mboten dangu Bapak Ibu. Wa a'maru ummati baina sitin wa sab'in. Umur umatku antara 60 sampai 70, rata-rata 60 sampai 70, swidak nganti 70 Bapak nggih, 80 nggih wonten ning pun awis-awis, 90 nggih wonten ning pun jarang-jarang Bapak Ibu ya. Mula ingkang sampun gadah usia 50 ke atas niku pun kudu golek akhirat. Apa malih ingkang sampun swidak Bapak Ibu ya, niku nek Kanjeng Nabi swidak telu berarti kurang telung tahun ya ta. Sing swidak loro berarti kurang setahun. Monggo dipun wasiati ya. Dados monggo Bapak Ibu kita berbanyak amal soleh. Ingat rumah kita yang hakiki, omah jembar tidak akan dibawa, tapi rumah yang akan kita siapkan 2 meter kali setengah meter. Dan kuburan Bapak Ibu itulah rumah kita, dan bisa jadi di situ kepanjangan lebih lama ya, bisa 100-an tahun, bisa ribuan tahun, dan itu menjadi PR datang kepanjangan. Mugi-mugi kepada tansah dipun paringi harta ingkang halal, dipun paringi putra-putra ingkang saleh lan salihah, dipun paringi umur ingkang panjang, ingkang barokah, dipun paringi sehat wal afiyah, keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma amin. Maka tadi saged kula aturaken berbeda kathah kelepatan estunyon pangapunten saking kula akhir kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.